بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, mwanama Sharif Said Ali, ntsosa zaho kwezi. Ibrahima Madi ne mwananyasi Abdallah Nasumani. Watukufu, mridungao na mdjo ridunga baanda pvanu. Karitsudo homa kuwa kaya ngaridjo kaya zelera karitsudungana sha ndo wakati lewe nafasi ya buha. Ngadjo renge shabaha shinu, rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arinike za kheri, aribuliye ze neema zahe ne. Amara saya ngaridjo kaya nga wandru wadjo babuha, wambe kaya Idrisi ngurongoa nayi, ngufanyao, ngufanyao. Sha ngaridjo sana, ridjo djibu wandru wadjinika ukao madhwamana, walo djumwa upvwasheo pvanu. Ngaridjo hudja riwadjibu, baishe ngwadjo hema sera, wadjo kaudja wawaniye wadje, sha kwana urishangaza, wala kwana uririnditsa. Imada handani ndje nongoze ye mna opposition wa Razida. Nde mba opposition ya Razida no wandru wahe, mba opposition ya Barwani, ne mba opposition ya Yusufa Mmari Bwana, nde mba opposition ila. Nde kaya ngamdjo wapvesha message pvanu. Wakayo wahodari wamba kaya ngwatsozo adabu. Sha wowo kwadjuhele wakapva ngwatsoza wandru adabu. Yapvo nge mba opposition iyo ngamdjo idjibu pvanu leo, ngamdjo warongoza pvanu leo. Ukaya karina udjo kantsi. Baishe ngaridjo ka Razida ila bidonville, bidonville. Omndru tsamba minyanya bahi. No? Sha lazima ka ngwa konsido naye, waishe sa yeye, yapvo ushe we madhwamana he daula. Apvo nge mba opposition ya mafitsiyo. Ngaridjo hirongoza pvanu leo. Halafu rilindiye, wadjo kaudja wambe kapvali Idrisi, hasubutu wazingare wandru wazikwahe, ila mba opposition, ila mba iza wandru zitsona hata mana. Karina udjo ukubali rikentsi pvanu, Razida ndo dje tsoza wandru adabu hayina usiku, halafu karina ngari wadjibu, ha Idrisi mdjewiri, pvanu Idrisi ngurongoa nayi, pvanu, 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 pvanu. No pvala inadi, la mimi amwelewa Razida. Ka Razida ngandzo adjiconfirme ka wale Moroni. Wale wakati wadjo djiri pvala Moroni na mahala, bahi anu rangaliya, wako trende, wadjo trende haku, wa wandru wadjisaribiya uhamvu kwa Moroni. Ili wadjiconfirme ka wala wa Moroni. Yaani mana ko Razida yo handza adjonise. Ke wala kwele nde mwinyi Moroni, she mndru ke mbaba ho Mshindini, mdzadze ho Mshindini, Moroni ho hahodje. Nde ke Moroni, ngelo uni mbuhu. Ha? Irengwa ni, ani ngelo uni mbuhu na mitsentsense, wenye Moroni wada za kantsi, pvahe Razida ngudjidukana wale Moroni. Nimwambiye ukaya, ngamdjo ristehiri mstehini. Ikana mba opposition, ngaridjo mana rimwambiye unika, nyinyi mba opposition. Rangu 2016 hata leo nganyi mba opposition. Ngasina ze preuves zontsi piya, ka nyinyi mba opposition. E opposition yo ido kaya sha pvasa bo Razida, ndo na wandru waho nyi mba opposition. Mtsona hata mba rendement harumwa entsi yahatru. Mtsona hata mba fikira harumwa entsi yahatru. Mtsona hata mba ndrongo ya utsanga harumwa entsi yahatru. Itso minyanya na zibwi na kufuru. Yo nde mana Wakomori watso mwishiliyani. Watso udjo, watso wone faliki hanyu. Na bukaya, ye mbandrabo ya opposition hanyu iyo, kamtsushinda mwadjipanga. Sha mtsobaki na ndrabo na utsofanya kalizi na unafiki. Wakomori wasamonisa nika nyinyi mba opposition. Kwezi. Mkana ezi 2016. Mwandza mwibe hata kamdjashinda. Wakomori wamba tsi ndanyi. Wakati iyo ngasi ho kwidje. Iyo la ulo dhwamana he Banque Centrale ya pvasa inu, Inoussa Benoumane. Wo mongoni mwa wandru wako rika uwaza ze natija. Bahi, tsi nda karatrende. Harimwa ze natija raziwaza, harimwa masiwa kamili. Sha muhibi mlipve hawararu. Hapvo Mwenyezi Mungu kandza yamoniseni. Kamdjashinda mwaritowa piya. Mfanya widzi mlipve hawararu. Mwende hata mwandza mfanye taratibu ya ukaya mredjeze voti biro shenda Ndzuwani. Sha Mwenyezi Mungu hamba kaya, kamtsusu waswili mbapvi hanyu. Yana makanyi nyi mba opposition, mlilapvi ya ukaya, kawana uka assises zifanyiha, yapvo nyi mba opposition. Mwamba kawana uka référendum ifanyiha, yapvo nyi mba opposition. Mwamba kawana uka voti 2019, piya mdja, akamwona kama sha mdjuziye, yapvo nyi mba opposition. Mwamba kawana uka voti 2000, mwamba Azali ngudjo ha 2021, Azali nge yapvo, yapvo nyi mba opposition. Mwamba kawana uka voti 2024, apvasa ngamdjipanga mdje mwende, nyinyi mba opposition. Nyi tsi wandru wa urishangaza, hau maruse wandru, tsi ndanyi bo Razida, bo Razi we mtiti. Ndawe ne mna opposition hauwo, kamna ushinda mrishangaze. Kamna ushinda mrimaruse. Kwezi. Yapvo ngamlindo, wandru ngwamba kaya ola harongoa wandru nayi. Nino mndru mze tsuwo. Nadjamba kaya Idrisa harongoa nayi. Sha pvo kana uka, kana ya usiku, yambia Razida kama ngodorongoa nayi bo Razida. Apvo ngena mndru ngasina nya Razida, harimwa zila tabu za heze Facebook mwerongoa. Nyinyi mba opposition nyontsi. Haka zila ngo Razida ambao, mwamba yende mkalimani wa hanyu. Mwamba yende mkalimani wa hanyu. Tsimwambiani kaya bo opposant. Apvasa mumvumbole dzina. Yende mwinyi Baraka se Swalihi. Hamba esha tsonga ya rudi harimwa zila tabu za hanyu izo, Razida. Hauka Razida, ngudjuo ka Razida wo kone tu. Yo handza djoli iso na bo ye bidonville. Halafu tsika, wandru wabali hanyu makentsi, Razida ni se bundjilwa tatimizi, mdjuhe mwenzanyu, mkonkluwe ha Razida, zo ndrongoo zo mtambisha, ani, katsuona uka nge ya ukasindi hwanyi Razida, ha ilimu yahe, ni akili yahe. Apvasa mumvumbuo. Esha mrudisa pvo ndizo kaya katsi, mndru kaya yasindihwa ni Razida. Apvo nge mba opposition hanyu iyo tsi dharau. Kwezi. Na mtru ezibu yata mafidhu hau ndo haupara ili amenye. Uno? Shaya somnati. Karina udjuwa rike pvanu. Ndona wandru wa djahali pvala ngwarishangazao. Yenyi, Razida wendo. Razi, pvanu wendo, harumwa Komori. Wendo harumwa Moroni. Kwezi. Sha tsi zamba pvanu ka pvanu. Eka ngapvo nkodo ya mdji na mdji. Bahe mndru angaliya. Eka omdji umanao mfano nkodo ya Moroni na Mde mfano. Bahe kaya wandru wa, ani ngapvo wandru wa Mde walalao Moroni, wawo wenda zao. Haka wo urazo ulawa. Sha wandru wa midji mindru adjina. Wadja kaya nkodo ya Mde na Moroni, bahe wandza waoniswa Moroni kama sisi wa hunu, wandru wako utrende, watowe zibwi, bahe nde heli Razida aliyo. Ngandzo kia pvala Moroni, bo Razi wo tsi nde kino wana wa Moroni. Enda redjei asuli yaho. Izo mi naka utrende nizambie wandru kudja paro kubale ko wewe. Mshindini, hata ntsuamini ka paro na Djumwani iho hau Idini. Bali kada pvo ndiso zamba pvanu. Apvo ngarimwambioni pvanu kamtsurishangaza. Emba opposition ya hoyo ketsurishangaza. Kena urishangaza. Ngashari pvanu ngona condition, ngwandzao djau, ngwandzao djau, yo minyanya. Yo minyanya, ngamdjo ufa, nde harimwa ze voti, he namna ye sharia shahamba, kapvana ubadiliwa hata marongo utsuka uyontsi. Nanyi ngamdjo uka makandida. Kamna uka mdzima, kamna uka waili, ngamdjo uka wendji. Misa ngamdjo wararu. Wadjo uka makandida. Apvo nge amrudinde djeyi. Nirongoze mba opposition ya razila, kade mkalimani wa hayo. Na mekani wa titi. Rangu wakati la talo midji wa mwambia ni kaka mna ushinda. Mbadili mba ndrongo harimwa wa Komori. Hako, wa Komori ngamdjuwaoni. Wakati mwakana dhwamana. Omsanya djama utsimba harumwa entsi yahatru. No ubungu ufuma watele mwa entsi yahatru. Leo kamna kauri ni kaleso. Pvanu leo bo Barwani hurumu ndo na Azali, eh? Sambi hahufungu. Hauhulu hunda hufurumisha hadawe naye. Emana leo mrema wa Azali kadja mfikirini, kadja mparani. Iyo nde mana mumremao. Kadja mfikirini, kadja mparani. Sha nge kamparani mdjo henda. Nami ngamina ze alama. Ngamina ze alama, ngamweshilo hata mpaka leo inu. Bo Barwani siku na uresevo biro hangu. Wakandza wone shefu hangu, amweshele zo wanambia ntsuzamba pvanu. Ntsuzamba pvanu. Sha mdjo kaya mana mlapviza wa Azali, mwasharneha, ndapvo kawe tsi ndanyi. Kamdja para mne dhwamana. Ya alama ngamonao, uka juzi, maha sita ya Azali. Na Kiki, ya rumisha de naye, leo Kiki wambuka kapvatsi ntsi. Sha djana yakaya, wakaya, leo katsi kapvatsi. Nde mana mwa mbabu hawo. Haina mna usoma kamanu ntsu parwa raha, kamna uparwa. Apvo ngena mrema hiyo hata, na mbabu he hata, wana mahiyo watiti. Na mredjeze video zahangu za rangu 2016 hata leo. Tsimwambiyani, katsimtoreyani, tsitoreye mna opposition wahanyu uwo. Tsimtoreyani, haswa ndo iwa mwaringe hatrendeza razida. Ngono? Hari hatrendeza razida yake mkalimani wa hawo. Wamba mna opposition. Hakaba hapvasa yunga mwidja za opposition ngizo zindji. Ngizo zindji. Ngapvo opposition ya Mwinyi Baraka, ngapvo opposition yahe mwananyasi Kiki, ngapvo opposition, ngapvo mna opposition wa Mamadu na Dobi, na Ridja, na Barwani, ne mkalimani wa hawo razida. Wo mna opposition, hakao mafitsi. Apvo nge sidja pvanu wambe nukaya pvanu, yanu mastehi wo mstehini. Sha kana udjuwa, kenzi ndo ishiya, ha? Razida, konetu. Ili nika leso, yo babe so, karina udjo kubali. Karina udjo kubali. Na Musa razida kaya, ehe, wakati eze projet, wanikiwazo, ni Abdul Bari Yusuf, wakati Abdul Bari yatolao, Hol Maarufu, huzifanya. Haziwamia, haziwamia. Tsimwambiyani ka razida, ola ngandzo kebala, ngandzo kebala, ye mrahafu, bo razi wa bwidzi. Bo razi wa Komori ngwahudjuwao, ngawe na tarehi hindri Comores Telecom. Sha ihani na tsoha ntsi yapvo, sha tsi utowe na zaho. Damba haringa wa irumbisha hindri. Nyinyi wakati mwakanezi kamya tsortowa. Mi tsika ufanya hazi harumwa, tsika mndru hazi ya sirikali. No, mwinyaso ntowa ndzima piya nena raulu. Ngono? Ulewa? E mapesa yahe, mna nyumba kawa hwatsini mwa urgence ora. E mapesa huyarende, ba nyumba yuwa ha 500 millions. Ye devis ka 500 millions. Nguna mrehemu, ani, ba, yani, e hazi yafanyiwa. Na apvo mapesa yatolwa. Mapesa yatolwa, Eka ntsoeshelea naye marehemu Abdul Bari Yusuf, hanambia zo biro hangu. Haka siku yadja pvo kaonana na shefu Idarusi. Hala ufanya msafara wa Zihiro. Haonana na shefu yapvo. Haka uroha hadja pvanu hamba kaya bo mwana ha, razida zenda bwa wazamba uzira muzise. Ye mali yangwa iwahwa, ele djumba la uzalia irendwa ba tsi 500 millions. Sha 2 milliards. Ye 1 milliard 500 irendwa bo razida. Wena ndrabo we mwidzi. Kwezi. Kuna udjua udja uri hadaye, uderenge, wala dhwamana sirikali, amba nde mna sirikali. Ha? Wabari we ura hara, wedjau, wedjau. Amnedjeze, bo razi we mwidzi. Tsena huhibiye Komori. Enda waredjeze télémédecine ya El Maarouf. Uretsi ze kalizi, neze faswaha. No, no, bali na, bali kori, ne matso mabiyavu. Bo razida, ba we mwidzi. We mongoni mwa wandru wadhuru ze mali za Komori. Rangu Comores Telecom, hata El Maarouf. Ngotsonuwa ze ntsuli uredjezwa mahala uranganye, kuna uredjeziwa. Nekene mbayi za mafura ubo wao, ne mawaziri ne madirektori iho, na zihufa ye mbapvi iyo. Kwezi, na zihufa ye mbapvi iyo. Apvo nge mtsidja pvanu nimwambiyeni pvanu. Apvo mlasoni défi, encore une fois. Nye mna opposition wa Razida na Barwani na Mamadu na, akao mna opposition. Na ridja no wanyawo. Rangu wakati mwamba nganya sirikali na Facebook, tsamba ni mimi nde opposant wahanyu, tsifanya déclaration, tsamba mi nde opposant wahanyu. Ehera ngo sikio mnifanya. Kwezi. Tuli wale ngamshangaza wandru, ngammarusa wandru, bali mbiriri wono. Mbiriri wono. Leo inu ngamba hale ntsi ketsina madji bo razi, wakatoka, waka directeur El Maarouf mtra madji ndahu. Kweli El Maarouf kodja kamishana, kodja ka madji, kapvatsi manongo akaiho. Katoka El Maarouf. We. Kapvatsi mna ko subute bala made, udja El Maarouf. Wakati aka directeur, ehe, leo inu wamba ri El Maarouf ngiyo mbiyo wakati waka wifanya. Bo ndopvi. Leo inu madali wamba kaya, mahakama ngao mayi, ya juzi waka waziri ya mahakama, izo wafanya ndazi. Imarongo waifanya ndayi, waibadili ye mahakama yende ndro, ndaya. Projet ndayi, ndrongo ndayi zo zifanya. Kwezi. Yapvo ngamwandzo mdjihadaye. Ngamwandzo mdjihadaye. Leo Barwani ngamba hifadhwi ya ndani ngiyo mbi, uka waziri za habari za ndani. Emba projet ndzima waifanya ha faida yahe amana he ntsi ndayi, bwe Barwani. Ndayi tsina bwe za hanyu, no unafiki, no uhasharati. Ba Komori ngani mdjuwaoni, kamtsuwani ya ntsi, ngamtsahao ze mali mziranganye. Kamtsuhandza ntsi. Rangu juzi hata leo kamtsina haja na ntsi. Roha rindjiye, na ngamdjofa maopoza, ngamdjofa apvo. Heze baraka za mwana mtrume, ni Ramadhani rifunga wenu, ngamdjofa maopoza. Tamtsokati mdjipe nafasi ya urongoa heli yandzao, mpve madhwamana, sheo heli mwandzao, na maudu wazo mke madhwamana. Pvanu tsado hafi ne ma activiste wa Facebook. Danyi wambari ngazo mke madhwamana. Mwaka madhwamana djana. Mwarirotsa. Leo kari leo bara msamrahara. Tanzania buza hanyu na fika hanyu. Na mrambiye. Emba ndrongo mwaifanya harumwa entsi yahatru hindri. Na mkeradhi nyi watrangazadji. Kamparisa Razida muzise. Ye El Maarouf uifanya. Ema hawaka. Eza ema na kwa msodilishani hindri. Bo ndopvi. Ureleze. Ureleze. Wandru wanu na wauzisiwa. Izo wafanya hindri. Wewe, ngombo ri Komori kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi djau. Ye mzira ntsi ndapva, juzi mwaka uro harimwa ezi. Sha mwele ka Mkomori, ye utoisha, ani, ye marongo ya sheso yo kubali, zo zibadili hale, ngamrambulwawo, yo nde mana wa Komori wa mrabihani. Mi uzamba henu wakati na ushukuru wa Komori. Haka izo ndrabo. Ingwa Komori kwatsu shukuri yembe, abiti tijiriu, harimwa swa hatru. Azali kadju kabala tabaha. Shemana, wali amani. Emana watsokiruta, undja msadjadja, Na ukaya wendji wa Komori, ngwakubali uka rilahule. Rilahule. Pvanu mndru amba montsi. Nge hadjuwa hamba ngulindo ya pvili. Na mrambiya yinyi nyinyi mwafanya ramenya ndazi. Barter parsa mratsi ntsi ya kana umezi. Azali haritowa harumwa umezi. Na mwandze mtsandze karitsumia mshahara. Yapvo ritolwa harumwa umezi. Na tsurenge mbapvi yo bahi rambe. Nyi wa mrenge ze mali zahe ntsi ila pendant 10 ans. Mziri mali makahandza, mziswarifu nayi, fanya msadjadja. Mndru lipvi hunu hauza pasiporo hata, manda nyu zihisa. Ngarandzo mrambiye bidja Komori mwitra ndahu, ba nyi wedzi. Wangamize ntsi ila, ndanyi. Emana leo wandru wanashe wanu. Wadhari mweze idara. Tsongosha ke wala warenge djau, warenge djau. Izo ndeze twabiya mwazirantsi, harumwa ntsi yahatru, leo inu wandru wadungu wandzo endeleye. Hakayo ni namna mwarantsi bo Razida, bo Baruani, bo Madali, bo Mamadu. Apvo nge, tsika udjana mwambe nukaya, kamtsina leso ya urinika. Kamtsina leso, mrinde djeze, nyi mna opposition wa Razida na Baruani, na Mamadu na ndo hanyu, nyi mna opposition, uwo kamtsina leso ya urinika. Na mrauwe hata, na mtapale hata, kamtsina leso ya unika Komori, kodjuze madhwamana waruma oleo. Kamtsina leso ya urinika. Wandru kubali ze kweli. Pvanu mkana dhwamana juzi ye Maore mwipve handahu. Iredjei. Mkana dhwamana 10 ans. Ye Maore iredjei. Mwiredjeza. Ha? Amnongoze mna opposition wa Ahubu Mamadu na Razida. Ha? Mredjeza ye Maore. Ele taratibu le shawiri mwa harandali. Mnégocier mhundru mapesa ngaridjuwao. Mnégocier Maore irende ha département. Yo mongoni mwa le cadeau Sambi yakaunikiwa rende he Mfarantsa. Sambi arende ha Mfarantsa za barahindi. Ndapvo kawaelewa kaha wafai. Bahi ye mwambioni pvuko wendji wa hanyu nyi wandru hemna opposition uwo nganyi wazungu. Na mbaleze kartasi za hanyu mziredjeze. Oye mzungu, mwambe kamtsuzi tsaha mbaki wa Komori, dja Azali pvwa lo Mkomori. Dja wasaya walo wa Komori, nuwo upashia wadja. Kwatsina kartasi za Shifarantsa, sha nyi inyi, kamna usubuti mzambe. Ngamdjo rongowa Shikomori. Sha kamna usubuti, na mdjuhe wanyi mtsahe ambassadeur wa Farantsa, nyi madhwamana mlo Komori haswa, bo Razida, mwambe ambassadeur ndza. Mretso rumia de, watoto watiti mwa warenda malaba. Na mwende wanyi, para Fahami na we na, ha? Na Baruani na, mwende mwambie ambassadeur wa Farantsa ka, djuwa wendza. Na mbale mwende bala mwambe ndza. Ntsini matoto. Ngono. Apvo ngena mnetsi, bakari na humbani nafasi. Mhadaye wandru, mwambie wana washe watru ndrabo. Kamna udjuwa urambia ndrabo, aniri mbele nafasi mbire pvapva hanu, mwambie wana washe watru ndrabo. Karina humbani nafasi. Karina humbani nafasi. Nyi wedzi. Entsi yahatru, mapvaha nda wasuli pvanu nde ndziya Mamadu yaitsenga. Nde ndziya Mamadu yaitsenga, détournement. Wanashe wahe no wana hata wao. Haina mndru mkwamo amilifu mapvaha nu kutosesa matsaha. Yapvo ndapvo entsi mwilele nayi. Mwilele nayi. Bo Razi uzisa shefu waho, Mamadu, ya 7 milliards hairende ya Telma, muzise. Muzise contrat yahe ya husule gashi, mapesa yarende. Be daula ikauliwa mapesa. Plus de 400 millions, iliwa redjeze. Umuzise ze 20 milliards. Muzise ze 20 milliards za fonds saoudien. Umuzise mapesa ya Qatar. Wayarumudje, ba ude dhwamana haho, haka waziri wa mali, haka vice-président wa mali. Bana ndrabo na kalizi, karika mdru kodja muhada wa Komori, nyi wedzi, nyi mwasome ntsi inu widzi. Ni mwasomo wana Komori de détournement. Hauka, de mapesa ba, de mapesa bahi yahe mishahara Komori. Bana mkauliliba ha situation économique. Ye mapesa yo ndjanda. Ya ndjanda mwanyisa mkaza mafungu mwenzanyu. Leo nganyi pvo dju. Hata kamsima entraîneur, ngamwandzo kaya bala, aribala mrindo. Kamadja hama joueur mayi hananyi. Apvo nge, yo ni message ya mwandzo rahandji mwambe kamna uri hadaya. Yemba opposition yaho bo Razida, yo ntiti. Kena ushinda ili shangaze. No Wakomori ngo ma conscient, ngwadjoka insi ndo wanika leso. Haina kata hima urongo wa wamsa ba ndoi. Emna Rochel Marufu. Yarenga ze 2 milliards 500, yazanyisa, yarenge ze, ha? Yarenge 500 millions wa hamba nyuma nda boila. Leo, we mwindzi, bo Razida. Ratsi baba no, we, ngodjulwa Komori ngwahudjuwao. Kwezi. Apvo nge, yene message ya mwandzo kandza nwambiye. Tsimwambiyani rangu bala, hata leo kanyimba opposition. Ngamfanyao ntsabuho. Izo ntsabuho za makapuka, izo zorudiyo mahurani, kazane tengweni, kazane dahoni. Ide heli mfanya ngamtsabuha. Apvo ngeze ntsabuho izo, zo ndo isize mahurani, kamna paro djo shamzi balezi wa soni pvahanu, pvake wandru wazidunge, kwa izo ntsabuho. Kwezi. Yakana mkemna, sha tsi mwishi ya leo, ne minyanya yahe. Ndjeni wa Amerika ngasi tayari, mdje mrambiye, eze ndjema mwana ne ntsi yahatru, Azali yadja zimenya, na mdje mrambiye. Na mdje mrambiye. Na mdje mrambiye. Emba pvahanu mwarengeza, Azali yadja amenya. Mana ngo ndiyo kwezi, kamna ushinda mwambe pvahanu. Par contre, mmenye galawa Azali ngwiwa. Mmenye galawa Azali ngwiwaho. Emba pviyo mwimenye ngamwidjuwa mno. Hata mtungu wa djimbo. Hena to udjire galawa iwa. Hena mba nunga hamba rita robe Moroni. Na apvo mapesa ya galawa kamdudjuo mhuzura linga. Eya rendwa. Kwezi. Nge wahwao. Wamitsa mihuli ngoma zahidi. Ngwayo nao. Ngedjo hiza tsali apvo. Ngapvo watsuwa ntsu ule Marufu isihise, babu koli ngadjo kenye zo ndrongoo, pvala lapitali ya Bamba ula Mtsanga, ila iwaho hamali zo pvondze. Ya El Marufu, swa Komori nde ruwahawo. Ngarishukuriya waziri wahe mali. Hauka, wasa wahundrana ne bidja heze, ya hezana. Shukran lillah. Ze équipement zalandisa, ze mali ze foza hazo, zanso parihana. Kwezi, ngarishukuriyawo waziri wahe mali bari ishi ya zamba. Sha lazima tsena rishukuriye, uwe wakawena mbiyo hazi ila yandisa hata wasuli pvala, na nde mwandzishi jimla wa sirikali mzamani, bwana Hamadi Darusi, wadjau na mze wahatru Said Ali Shehani. Haka wafanya ukaidi mwindji. Waharaya, washindana no wadjeni, washindana hata wasuli pvala leo, ye lapitali El Marufu, isa ifini hwa cinq étages. Ngiyo harumwa finition apvasa, zahe umwenje, ne madji, ne gazi. Kwezi, yapvo, yapvo kwezi, ko mdru djo rishangaza. Yo nge wahwao ni mnayi, akasiwa nayi si wa Komori. Halafu ngapvo, ila yandisa hale, badi nge wahwao ni mnayi. Pvale mana ya Bamba ula Mtsanga yenda haraka, ika wahwa ni tajiri. Iwahwa ni tajiri, ihantsi wapvo kaidjarwa ndrazi. Yakaudja ila mwe Azali, yaite pare hata iho, yapvehe madoktora iho walo yapvo wafanyo hazi. Haina mwaha pvadjo wadjeni mashini wapvo, wedjo mbiswa Komori walo yapvo. Yapvo. Nedjo handza mrambiye. Kwezi. Nedjo handza mrambiye. Yemba pvahanu mwarengeza Azali amenya ndapva. Sha pvo leo pvo mlo pvo dju, nganyi wastaarabu, nganyi akili, ngamwona wandru weruma nayi, ni kamdja mdjuka uruma ndo, muna répondre shari mtsiredjeyi pvala tsena, mtsudjo ridziha. Bapvo ntsi ngedjo utimu. Apvo entsi ngedjo timu. Wone mna mufradi na kandza nimbeshe wananyasi maopoza. Ni linu wakaze ukaya, ulawana ne hadisi ya Maore nganyi na dalao izo kweli. Yentsi ngiyo na dalao, kamngapvendze. Ngalidjo ubuha kamngapvendze. Sha kamwandisa nyinyi manganya makaratasi ya Shifarantsa wendji wahanyu. Mwadungana mwendo ambassade, mwayavuriza apvo, mwambiye mzungu kukaro hawendzaho. Mwambiye mzungu kaya rohendzaho. Bo wendji wahanyu, nyi wandru hemna opposition wa Razida, nyi wazungu. O wendji wahanyu, wandru hemna opposition wa Mamadu walo Farantsa, wo wazungu, kamrandeze nationalité za wandru. Mwadjo hima mwashindana ndo ne Mfarantsa, be mana mtsosubuti mamba hanu matwa na discours ya shimanga, ndizo. Ngamriyao, lafando mlengo wana hanyu mwarumiye, mwasudiye. Namtowe, namsoma bareni, mtowe, namdunga ambassadeur wa wendzahe, namfanya, namfanya. Yenyi nyesha mzani hindri. Namtrende ngamdjo, ardo mdungani. Bali madhwamana ya siasa, nyi malideri. Nyi mna relation na nye mzungu, ndanyi. Kwezi. Apvo nge. Wuno upande. Waye mna message na roho mbeshe ye mna opposition wa Razida, ne mna opposition wa Mamadu. Ngarilindao wandru wa. Imade ya pvili, ngali mnongo udja pvanu mbakaya, anu no ngudeyo, Idrisi urongwa nayi, pvaladja, epva nyika mdji uona wandru wadjina wadeyao. Izo kweli. Mwana manono kubali kamkodjana na mwanadamu inyama. Sha ino no nde yazamba handani bo Hadji Mbae Swalihi. Izo ndabo zaho. Huparambia fahari kazambwa. Hadji Mbae Swalihi huparambia fahari kaizo kazambwa. Kuyadja subuti. Kango mro. Ngoni? Wandru wandisa ukalifishe wandru zinyama, ndanyi wandru wa mwa daula ya mapvadjani. Amwambiye mwana manono kakoli kazambwa. Hakaye usiku, Ali Mhadji yamba, yandrenda inyama, tsimrende inyama. Hakaenda trende, ile fundi, hamba ile lideri, hamba mimbwa, tsamba ipuruku. Sha wandru waka wa Idrisi wamba nayi. Hayi, kamdjambia fundi karene nayi. We asoma mnashoni kufuru. Sha wamba Idrisi darina nayi. Bahi nyinyi nde mwandisa urenda wandru zinyama. Ndanyi wandru wa daula mapvadjani. Bo Hadji Mbae Swalihi. Ndawe, no wandru aho. Halafu leo ngapvadjo mndru dje ngumdjibuni, hau ngudjibu wandru, ha, pvanu nono ngwambo nayi, pvanu, izo kweli bo nono tsi haki. Yo tsi ndjema hodore nga mwanadamu mna mna nde inyama. Sha izo, nyi mwabwele pvala shiyo bo Hadji Mbae Swalihi. Nyi mwabwe mapvaziyo, msoma wanu. Eka fahari hambwa ye nyama mfano. Ye problème hindri mbudo wanga hambe zinyama. Fahari ye mbwa ye puruku ya djau, ya djau. Problème la wende. Ukonga mwisha we zamba. Ngurikalifisho, kamna paro matsi haki. Sha pvo leo ka, pvapvo ha mndru mdzima ndani ha komilwa, hama pvo wingutu, usimonti. Mbala ndrabo, sena mbala ndrabo. Kamtsurishangaza, kamna urishangaza. Na singa mwambeni kamnuka no fakano mili. Kapvatsi mndru djero hunu duniani tsulo siku andzishiwa. Kamna urishangaza. E nyimba. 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 Bo Hadji Mbae Swalihi. Bo Fahari. Ndanyi, ndanyi activiste wa daula mapvadjani. Nyimba mdjuka urishangaza hunu. Haina mndru ngena ntso mbiwa ngudjoro hunu duniani. Kamna ushinda mwendjeza mrata usiku, hamu mbungudza usiku. Hapvo ngena mna ntso unafiki. Eka mndru ngwandzo kibala nga mndru mndru hazi. Ngwandzo kibala ngutoleso, ka mndru fulani ngwa nayi mndru. Hadji Mbae Swalihi ngo heyo mari ngwatake nono, bangu de wandru. Ye wandru aho wanganyi warera wandru zinyama pvanu. Emana utsu watake hindri. Sha ngwandzo afanye semblant, ike pvala yeye, nge pvo hari, kutsi pvo hari, nga uhari mwa wandru wahe daula mapvadjani, mlapvizawo, no utsoza wandru adabu. Ngamdjo udezilwa pvanu, eka mdezilwa mtsilile. Na mwaswime. Na mwaswime. Na mwaswime. Wana. Baba, nuzo swa malikaya, shiongo shindji, sho patsa aibu bo Hadji Mbae Swalihi. Ngamzo paro na aibu sharaha. Nyi wandru wa magharibu daula mapvadjanyi, ngamdjo parwa na aibu sharaha. Hakama mbali ya dzina la ndrabo, daula haki, daula haki, nde mrenge wedzi, mwatria harumwa ze daula izo, mrenge wafiraji, mwatria harumwa ze makungumanyo yawo, wandru wapia ngarwadjuwao ze twabia zahawo. Hamdzima, hamdzima. Kamwe kadja mndru hada karanga mazoza, daula haki. Sha wandru walo yapvo, wawo ngapvo wandru wafiraji, djuwa kwa wafiraji, ngapvo wedzi, djuwa kwa wedzi, ngapvo djau, ngapvo djau, ngapvo hata uro ntsi yahatru kisiasa, mongoni mwa Mamadu, heze mali zahe ntsi yahatru ne nini, sha hari yapvo ngamwandzo daula haki. Kamsonda daula haki, ngamwandzo uro hari ndjiye, haukaya, mkaudo hundra faida wakati fulani, leo kamtsuzi hundra, lazima msimwambe, zandrongo ngizo mbi ngamdjao, paka mre wandru hitswa, mfanya, mfanya, mfanya. Hapvo nge, ngamkubali uka nono juzi hende mno. Zila kazamba, mfano. Sha kawadja heya, zambi la mndru ya lipviya. والجروح قصاص. Kapvadja ha zambi la mndru ya lipva. Sha pvaha ndrongo ndzima, Mwenyezi Mungu yamba ka, فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. Sha nde ya shinda udjo shinda. Hasamihi. Ejo shiyo djama udjo lipve, kapvadja ha zambi la mndru ya lipva. Hapvo ngena mwaswime, ba zinde za kufuru mwaziwala, inde miye miya mwawala, ngamdjo uvuna pvaha. Ngamdjo hivuna. Hapvo ngena Hadji Mbae Swalihi utsifanye semblant, ama pvala pvasa ngawe centriste. Ah, pvanu nono urongowa nayi. Ba, mana swara mba Fahari arongowa nayi hindri. Ema kaulu Fahari, nono yamba yala Fahari. Emshenzi mwikoni wola yo yamba. Emshenzi mwikoni wola yo tsorongowa heli nono arongowa juzi. Emana swara yamba Fahari katsi hindri. Zikhali zizaho, mana tsiparo subuta yamba Fahari ka, la kazamba hindri. Sha na pvukali nono nde hamba. Nono we hamba kazamba, sha nyinyi ngamdjo uzamba. Amrudi ndedje pvanu kasitoreya mba opposition yahanyu iyo. Tsitoreya. Tsitoreya. Wala kodjo nishangaza. Kodjo nishangaza. Pvanu harumwa ze bisiri ripashiyao. Ngapvo wandru watsongorora ze ndrudjo Idris Mindaye. Ehunda hunu Farantsa, hunu hando. Wende la dongo la pizza. Ye dongo la pizza. E kamwe la pizza, mumlapizoni. Ngamshangazao mba hunda hu. Ha? Hunda hu. Mana ritsobaki hunu karitsuhandza. Sha ritso ubaki. Ngapvo warishangazao, no wapviri bari ne udja pvanu. Apvo ndo, na ramberi pviri ho pvatsu. Apvo mtsirishangaze. Ngapvo warishangazao, na apvo wahundru visa udja pvanu. Apvo mtsirishangaze pvahundru visa ridja hunu. Sha nyinyi mapvanga mbakiu, sisi na manga riso zatru. Ngatsulo udjerela ulio wandru resa zatru. Yo nde shuwa rafanya. Kakara amini uye ntsi yahatru. Nyinyi kamdja amini ye ntsi yahanyu. Kamdja amini ye ntsi yahanyu. Sha ngapvo mabani hanyu, wasomeya pvanu, watimizi pvanu, ngwao Komori, ngwafanyao ze ilmu wasoma. Nyinyi kamtsu amini ze ilmu mwasoma. Apvo nge, tsina ukamle, na mi ndjane kwa wakati mshashi, wazo na madjana kana ndjani mwambieni pvanu. Kana mrentsi ze menasi, ba kamtsurishangaza, kamna urishangaza. Kamtsurishangaza, kamna urishangaza. Tsika utimizi sama ukaya, niyambi, keza hindru bali shonga. Wono bo Hadji Mbae Swalihi, wo upeu wa utrambeni, neze kufuru wa zitrambeni, ne namna wa Mbeni kaya no wakati, wana wa Mbeni wafanya ndrongo usoma ka, ne namna iyo na mkazane. Emana leo utsoma na mkazane hindri. Eza djiri juzi. Lefasira roho mbi. Nganyi tayari muwe mndru, muwe wandru bahari, ngapvo mndru amwanga ndo mahala ha ndrabo. Sha mtso imagine ka, wanu wandru wasitsone wa Azali, apvo lazimu wa ulawa. Ehe, yenyi. Wandru zali ndo midjini hatru wawe. Karina wauwa, kasina malezi hatru. No wandru wa midjini hanyu, ngwazunguhao, ngwadjo midjini hatru. Wakaufanya siasa, wazunguhe midji hatru pia. Kapvatsi mdzima apvo yatambishiwa, yaudhiwa. No Azali wenda Mbeni, 2016, riholelewa, ritambishiwa, rirwa uwu, ribawa maparleur na madjankuli raholelewa, ngaretsheleyao, Mamadu hadja Mtsudje, hahaliwa Sahari na Subaiya, hairwariya. Na zigelegele shwi na djana, yo nde tafsiri ya mdji muhuu. Apvo nge bo Hadji Mbae Swalihi, leo ngo vuno izo wandzo, anizo wapatsa Mambeni. Hakana nde malezi wambo kali namna ila. Ile nde hilo ndzo midji hatru ikaye, ndo karirenge ze twabia zila runo zifanya, karina uzifanya. Ngamdjo djo midjini hatru, ngaridjo humrenga nindro, ngaridjo mbahana nindro, ngamdjo remwa zigelegele, esha baki dzima, yo msutuni, yo udjo ende uvoti. Apvo nge tsidjo, utsola sha mdudu. Kudja heya wamba tsi haki ngorondo. Hau warema le kotsi leo. Hula ndiho tudjirwa, mongoni mwa wandru waka, ze famille za twa mndro juzi. Yamana leo utsorema kotsi hindri. Wamba ni namna yo hindri leo wadjimba iswali. Sha wadaza. Sha wadaza. Yamana hindri. Yamana hindri. Ena weshiliye mwanashe waho. Bendja yezo amba djana. C'est la vérité. Zia siri za mahale. Ngamwandzo mvotewa. Ngamwandzo mtsahe uraisi. Ngamwandzo mtukuziwa. Sha muhimi mpve wandru sheo. Mlapvize wandru. Yo tsi mwendo. Mdji mhuu tsi arudhi. Mdji mhuu tsi ndo wanadamu. Wandru djo ka washashi. Omdji uka mhuu. Ezi akhlaqu na zi twabia. Na zi namna omdji udjibali yao. Apvo ngamdjo kazapvo. Hata mpaka ndapvo. Tosa na salamu dju yahanyu. Mwenyezi Mungu djaanlie kamilishe Ramadhani ya kheri kamwe wapvendze. Mwenyezi Mungu arubuni za kheri. Mwenyezi Mungu djaanlie ze ibada razifanya mwezi unu. Ze ibada razifanya mwezi unu. Ema si urahima. Ze dua raomba bo Mwenyezi Mungu. Ubulie Komori neema zindji na kheri zindji. Uhifadhwi madhwamana wandesa Komori. Wabulie emiwango ya ubehe Komori harumwa maendeleo. Udjaanlie haina mndru ahima ha shari. Osoni mwa wandru waongoza yo Komori. Mwenyezi Mungu urishishiye ye ha shari. Hini mndru ahima ha shari. Reka nge bavuni mwahe, reka nge hule mwa raisi. Haina mndru umbali yo handrabo, umbenuwe umrehule naye, umkurubishe wanazidjana, hau wandru, wadjo kana hamu ne ntsi, wadjo nile ntsi nu haya, wahandza haho, hakaya, wewe waweshe kuna zushindao, wedu ambari huombe ngaruhombao. Wandru wahima handza wariudhi, warende nayi, warende wandru tsi hindru, rishishiye wo Mwenyezi Mungu. Sha wandzo waongoze, wabadilishe, wafunde, wanike nvuu za hwamba, za hweleza. Mwenyezi Mungu adjaanlie tsena warumao waishiye, wabadili, waelewe kaya, eka pvadja mndru amba karongoa fanya ngizo mbi, wala katsurema. Sha pvo ngandru zibadili, eka kweli ngizo mbi zibadili. Ili zo ndo ruhombao, apvo nge rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjaanlie ze azma za zona mhuu wa daula Imamu Ghazali Uthman, zendeleye ha undro, zifaye Komori kamwe wapvendze, wamremao, Mwenyezi Mungu adjaanlie, wabadilize roho, eka djo badili, eka zina badili, urishishiye wo, ba we kuna zushindao, hata mpaka ndapvo, tosa na salamu dju yahanyu, wa ala barakatillah.